Республика Коми, село Корткерос. Александр Сергеевич Пушкин. «Я вас любил». Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, так дай вам Бог любимой быть другим. Подождите. Можно? Давайте. Ме тэнӧ радейті. И, гашкӧ, муслун эз дзикӧдз кус на весиг ӧнӧдз со, но мед жӧ сійӧ шогӧ оз нин уськӧд, мед тэнад нэмся майшасьӧм оз ло. Ме лача видзтӧг радейті да гусьӧн ни полӧмӧс, ни вежӧгтӧм он тӧд. Ме радейті сідз сьӧлӧмсянь, сідз пӧся, кыдз Ен мед сетас, радейтас и мӧд.